Rosie Rosa. Wey dey jealousy e brother, e wife, e dey jealousy e wife. This one wey Don Osagie first dey sleep with. This one wey Don Osagie dey sleep with for Canada, no, lobi eke Canada na. Una ne family, no we ati Rosie Rosa na ne gbe ma ko na. E didi no ka gba ashawo with Italy. No ye by mistake. Ya like Canada no we get egbe okay man on social media. This is tolotolo wey neck look like tolotolo so. If I break wood for this your neck, e go break finish o. Ya gbukpokpo ya we nyana. Ya gbukpokpo ya we nyana. If I knack wood for this your neck, e go break o. Rose, wa wa tie na, wa wa tie ko na. No fi moto kiana na na ni e o na. Fi moto kiana na ni e o, de dana. This old woman wey no dey shame. When you dey send video go dey give Monica, na Monica, na Monica, na you dey pay Monica. You no be support of Monica. You never go give, you wey take old age enter GBC. You never go send money for Monica one day. Now you dey send Monica saga. Wey dey say people, when you dey for Canada, wey you no get sense. You, I wan come make you come swear whether you no go send money go give Monica one day. Whether you never send video go give Monica one day, see video wey person talk about you. Since when you dey follow Monica dey waka, come swear. Who see say you dey talk like go say this woman wey dey for America dey talk? You no know say na your foolishness. Your foolishness, now you come dey introduce to the world. Your stupidness, now you come dey display to the world. Why what here now? Nene, Rosi, Rosi, me na what here? This coward and he liquidate old dede. This new old cargo and luku luku dede. I want to ask question. I know say you be Monica supporter. You wey dey beat your husband for his house, now go still come dey talk to my godmother. This foolish woman wey dey do daycare for Canada. The oyibo wey dey do care follow, daycare follow, e dey take hand o, oyobo make eye. You wey dey watch oyibo nyansh dey jama for Canada, wey dey take hand dey carry the man ekia. Because of Iwinere, see as your neck come long. See as your neck come long because of another man matter. I say, come on, get inside. Me go do, me go chop better food. Me go rua rua. Who you dey do model for? You dey find small small boys wey want to touch your akpeko. When you dey chop out small small, no let me come talk to you. Take time o. I'll come play your video tomorrow. Make people know say na me. Bush Lion. Bush Lion, make you call this your mother, this old cargo, make you warn her, make you enter house. No be all matter dem dey talk put. I know say you be Monica supporter. I know say you be Monica supporter. Oh God. I know say you be Monica supporter. I know say you be Monica supporter. Since when you dey support Monica, where you go dey give her money? Since when you dey support Monica, where you dey go dey share video, go dey give her? All the old people wey Monica dey bring, na you dey send Monica, na you dey pay Monica take dey curse them. I dey ask you question. If una no get sense, my papa tell me say ashawo no dey get sense. Last time wey dem first bring you come out for GBC, na your brother wey dey Spain here call me. I come rest for your matter. You don draw your head come out again. This your neck wey long like tolotolo. Ya gbukpokpo ya nyana ma bufu akeka. Enya we no tano ye we nyuzona. Oge tolotolo la ya bi. Oge turkey. Nuna ye we no re Canada no mami we aye na. Nuna ye we no re Canada. Umami we aye na. Eri e wa ye Canada. Owo ki mere Canada o rebu rebu. See as you come old. because of your evil heart, who you don come old pass your age. You dey copy my godmother today. Wage dede with your dede. My papa say ashawo no get shame. If you say you get shame, you for not come and come talk for this matter. You for not come and come talk for this matter. You wey jealousy go take open orphanage, jealousy of Don Osagie. Wey jealousy, Don Osagie, jealousy, jealousy. The time wey you dey with Don Osagie, you no see as you fine. You no see as you fine. Since wey you don go hear wahala group, GBC Ekiano Kokon, you no see as you come lay. You dey sleep for neck, your breast dey big. You dey sleep for your neck, your breast dey big every day. When Okoko Magwalo. Since you say you no go get sense, you know me if I come again. I no wan, and you no see say I no curse now. I no dey curse Ogun again if I come again. Last time, wait me make me your call reply you na lovely. Thank you, man. Na my wife wey call me say you be godmother. Wey say you be godmother. Asaboro say you be godmother. I want your first give you respect. Now make dem come talk to you. Make dem come talk to you. This your vasabi wey you no take get sense. If na frustration enter your body, as papa ego prick no dey work again. When ekere go give winner, ogo da fun we winner ne gbena kun we na. You have to be careful. That's why all of una pack come so because egbe kun wa wa mi kia u yege ya. Wa gi mi kia u. Wa gi mi kia u. Oze ni gbena kun wa. I dey for where they dey play ball. Hey! Tumulo sa kete, eh? Eh, wa ti hu nana. Rolly Rosa. Rolly Rosa. Rolly Rosa. Uwori ya nwa yung wegbe. You say you no go get sense. You say you no go get sense, Rolly Rosa. As you hold this, na all matter dem dey talk to the put. Na today una know Frank Omozuo. E never fit beat una, beat una mama. Wey disgrace all of una. Na today una know say Frank Omozuo dey talk lie. Na because say e no give them, e no give Omozuo money, na body dey pepper am o. You wan come talk, you say some people wey come dey talk to you that time, na the woman dey give am money. Where be say if they dey respect ashawo, ashawo no dey respect theirself. I no draw you for 3 years. Only 1 week when I take draw you. Only 1 week when I take draw you. All your secret dey with me. Wetin happen? Una just, una dey drive Don Osagie dey go. You think say I dey forget something? You go join John Osagie orphanage home, you go open another one. Jealousy come enter your body. Na make me come talk to you o. Which one you come say na my godmother dey send me one come talk to you? You think say I dey forget something? This your neck wey be like tolotolo, ya gbukpokpo, your oga kia well. If I knack you put, go pay you. Gbage nya, ege gbage nya itan e, ofi moto kiana oge. Oni o, ege yo, e o tolotolo. Edede ne kuna, isi o ma ge, organic cream. O ifo fa ba ba ba, no, o wa ba gbon. Ni e tie bo ne. I wan be long. I no wan old. I dey find a kibieka. Ave di dan ogwale kibieka. E ganga vi ye go. E ganga vi ye go na kina. E ganga vi ye go. No mu pe aski depression. Ni e mu pe ni fi depression ni agwale kibieka ni ya o. Iye da awero wale liku ya hian. Godmother, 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 godmother. Wa gbo. Ma oni evi onu e woto woto. Tomorrow I come play the video. Why you send this message? I know say you never sleep now for Canada. People wey know na for Canada, they go share am for you this evening. Wetin cause quarrel when I come talk to you that time? No be Don Osagie matter. How this woman come take send me? You dey work follow Don Osagie as a boyfriend and girlfriend for orphanage home. You dey work follow Don Osagie as a boyfriend and girlfriend for orphanage home. Wey you get husband for house. You no dey look your husband reach person again. They say na every day you dey slap your husband, take dey beat your husband. You wey dey wash oyibo nyash wey be man for working place, you go take am dey carry the care. Now you want to go talk to my godmother. You no see say my godmother go swear when I play the swear for you. Say if he get, he dey give person money, take saga Monica. He no mention your name o. Person no even mention your name for this matter now say Rosie Rosie. Na he dey give am money. Na Monica I mention, you jump come out. Na Monica I mention your name, na no mention your name, you jump come out. Who see the thing say na better word you dey talk when you dey drive dey go so. You just dey fool yourself, madam. Na so you first do am wey two friends dey fight, you follow one comot. Wetin happen, Rosie Rosa? Na Don Osagie you dey do boyfriend and girlfriend dey follow for orphanage home. Jealousy enter your body, you go open your own. You find person wey wan advertise am for United States GBC. Na my godmother na cause trouble that time. No be you with Don Osagie. I take come give me money when I take come dey call, you see I come dey talk to you. I know say una know how to read, una know how to write, una no get sense. My papa say ashawo no know how to talk. Rosie Rosa, at your age, you go dey fool yourself for street. You dey say, you dey call my godmother, the day wey dey for inside, you be the day wey dey for outside now. You no see my godmother, make you look yourself. You no see my godmother, you no see as you fine. Talk close. If you come, if you go, go look my godmother picture, make you look your picture. Who be the day make you come tell us? A person say me then, he since I quiet since 4 days he come. All of una dey jump come out. Who reach to talk to my godmother? Plus who no reach to talk to her? All of una dey jump come out. Na my godmother say why not talk o. Na make me dey look all of una since then o. Me don cut my chain, leave am, say I must answer these people. As I dey send message wey for you now, I don send message with that platform wey dey share your video, that OJ 3000 wey no dey share, wey dey find people wey wan pack near body. Money me, agboni yagboni, disgrace lari egbeni. Na me dey give una disgrace wey people know say na the truth I dey talk. Madam, get inside. Get inside o. Wey you go dey respect your husband for his house. How many times you don see responsible woman like my godmother come dey do live video? You go support Monica, you go go give am money, you go do live video. You no see blow for live video, ma ye blow with live video. A Monica total your union, or a Monica total your union. You go work for where you dey for Canada. When you dey for workplace, you go take am dey rub a cable. You go do live video, you go give Monica money. You no see blow for live video. You no dey shame. Make dem look my godmother, now make dem look your picture, make dem look your picture. Who old pass you dey call my godmother today? Eyoku na, eya ashawo gele kan o. Ashawo gele kan o, ya gele me wan. You no see you be like a goat wey carry sickness for Oleya market. You be like goat wey dem go buy for Leah market, wey come sit down, wey no get bone, wey no get flesh for body again. See your neck. This your neck wey be like a tolotolo neck. You need to gbukpokpo you are. When I come now wood put for this your neck wey be like tolotolo neck. Make day break, I'll come play your video first. Now this night, now I see your video. I say when I go Izzy Oluku, Izzy Oluku, Odafe window. The way we take by husband of Vivian, wey almost will take the kpai Papa Ego today. Wey almost will come collect house wey you wa build for Ajepako. We chop, he come collect the house for Ajepako, Omozuo, Unogbekola. He come give Ijowa back. Then Ijowa of Omozuo now, Ijowa of Omozuo now, he cut land for Omozuo for Lagos. Omozuo don dey build the house. Wetin Ajebo do? Wetin Omozuo do to Ajebo? Wey secret come leak. When I come cry, come and say, see wetin dey happen. Wetin make dem come collect the house of the house wey Ijowa of Ajebo give Ajebo. House wey Omozuo, Ijowa of Omozuo dey give, wey Omozuo dey build now. Ajebo dey zuo dey go for the other side, dey find my godmother dey go. I dey tell her, see the adultery, the kind of adultery wey you take by Vivian husband, the Urhobo man. Wey the man come dey sick, wey he come give am depression, as Mama Ego dey give Papa Ego depression so. Papa Ego say make Mama Ego come swear. Make he for well. He say he no go swear, all of una quiet. Even the Ajebo wey Omozuo collect house for him hands. Wey collect house for him hand, go give Ijowa. He no fit come out now make come collect house for Mama Ego. Make come collect house for my Ogogo. Wey be Tifi Tifi Jankoriko, make give house to. Wey give the house. Wey give Papa Ego house. E dey work for social media. Dey Supergate if like call dey find Supergate if Supergate if na that one dey find dey go for everywhere. Supergate if na dey find dey go for everywhere. Indomie. Indomie na dey find dey go for everywhere. Dey find one give am Indomie. Since una say una no get sense, I go tell una say na me be Euro Messiah. This one I make una say me Asaboro no near me o. You think say I no know say na you say me Asaboro no near me? You think say I no know? You dey come again. You dey come again. Make you take time o. Make you take time o. Make this war not. Na you dey press Asaboro wey don fear, no let am dey talk to Monica. Na dey press am o, because he say na you be the godmother. No be everything mama go touch. One let dey break first. Canada people, make una share the video. Make una go give to this woman wey neck be like tolo tolo neck. So this is the day. If you see am tomorrow, share the video for me, Roso Rosa. You fit plan for your platform, make you share am for me. Make you share am for me. Because wetin I want to do, I want to dey give una video, make una help me dey share. If una share am, people will find me come. Pikin wey dey get sense, wey dey talk wetin sweet for mouth. Obono enwe na egbe signboard. Native doctor wey no work, you no dey write signboard. So I want to dey give una topic. I don drop Ajepako Oje 3000 topic. I don give am just now. Izzy Oluku, wey kpai Vivian husband, all the name, say him wife drive am. The kind wetin wey Mama Ego dey do to Papa Ego, so wey go dey give Frank Victor, wey cause dey leak. I don leak the secret. I tell all of una don hear now. I don push them. Una don hear now. I tell all of una come weak. Una come know the truth. Say I no dey talk lie.